bwsai thanrok kabar khaitmani bagi bukuk tui kok nokor yangoi tongo actually kha khammani bagi jong jotono saimankha je thanai 1 tarikgo Tripura haste ni kwbangma chini youth rok Tripura State Poverty Bank ni job ni bagui exam rwnai hine borok Assam haste bo thanglajak naik subar bai aro thangoi borok Dima Hasao hai jagao accident ungkha accident ungma jagao khobor mankha khobor manmani ubulo kwbangma borok jani jak comment to khlailayo jotona khaito khairok jaglayo haifano yapri sikang barok nalei kebo gori aboni bagai chini bubagra maya ganang bubagra o step na harka step na hamna pore loge loge di boro phone khai horka je o isunoti seroi nainani bagai le loge loge ang ani takuk James chini YTF ni bobo tongo loge tai chini Unukuti district ni YTF president Onukul Deborma bobo tongo chung khoroktam no lamr laika lamrulai mani pore chung hodibor prai 12 12:30 thangsoleka Silchar medical hospital aro thangai chung chini takok Dibdas Deborma bonoto chung maruglia bini postmortem rok lai chung tai bad baki patient tongnai rok bong condition rok naikha ebong chini bubagra je kok diman no chung borno saka ebong bongni je phone number brongni address chung abrok ale thai tubuka laptop je nangmani chini bubagra nainai tai koroksa chini bukuk tongo abono chung tawphano identify khaime ko haifano doctor rok je doctor ni number butubuka doctor je boroni nok ni borobai contact khaine naimani je boroni kebo relative inkhana bini contact bo chungtubuka chung personal naimani abono asukna inge tabo thine ni no ko haste hapang tam wansuk tong abuto sia chini thaganang belai thaganang chini ang miabo je samoyo sari khajingo chini ang Silchar lamru ni khanakena chini honorable CEM jintiti edisini belai thaganang wano loglo phone bai sa ka awat phono lang lama tongpurguno chini edisin buthaktibo chung je mansak to banai chini takuk Dibdas ni nokhongo abonok chung kok dikhata borokna kintu haste hapang tam khaina abuto sumsia